Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Alhamdulillah, kita panjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang diberi. Semoga Allah terus melimpahkan rahmat dan berkahnya dalam hidup kita, memilih kita di antara hamba-hambanya yang taat dan terus mengikuti segala perintah-perintah dan menjauhi segala larangannya. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita dengan memasukkan kita ke dalam syurganya yang kekal dan abadi. Amin ya rabbal alamin. Pada malam ini, tuan-tuan, kita teruskan lagi kuliah yang terputus pada minggu lalu. Kita bercerita tentang mukmin di pagi hari, jadi kafir di petang hari. Sambungan kuliah kita yang putus pada minggu lalu. Perihal yang pertama yang menyebabkan orang boleh terkeluar daripada Islam, ya. Yang pertama telah pun kita bahaskan, tidak berhukum dengan hukum Allah Subhanahu wa taala. Dan ini telah pun dijelaskan dalam surat Al-Maidah dengan jelas dan terang. Allah berfirman, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Sesiapa yang tidak memutuskan hukum berdasarkan apa yang diturunkan oleh Allah di dalam Al-Quran, fa ulaika humul kafirun, maka mereka itulah orang-orang yang kafir. Jadi ini telah kita bahaskan pada minggu lalu. Kemudian pada malam ini kita sambung lagi perihal yang kedua yang bisa menyebabkan kita keluar daripada Islam, yaitu surah Al-Maidah ayat 51 menjelaskannya, di mana apabila kita menjadikan Yahudi dan Nasrani sebagai pemimpin ataupun sebagai ikutan ataupun sebagai teladan, ya, sedangkan Islam ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada diri Nabi Muhammad itu ada seri teladan yang baik untuk diikuti. So, kenapa kita mau mengikuti Yahudi dan Nasrani? Amarannya, tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala berfirman, memberitahu di dalam surah Al-Maidah ayat 51, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya'a ba'duhum awliya'a ba'd wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum innallaha la yahdil qaumaz zalimin. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang Yahudi dan Nasrani menjadi pemimpin-pemimpinmu. Sebahagian mereka adalah pemimpin bagi sebahagian yang lain. Barang siapa
di antara kamu mengambil mereka menjadi pemimpin, maka sesungguhnya orang itu termasuk golongan mereka. Sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk kepada orang yang zalim. Zalim maksudnya di sini sudah dapat petunjuk yang lurus, kita tidak mau pakai petunjuk yang lurus itu, kita ambil pula pemimpin-pemimpin yang sesat. Nah, ya, itulah orang-orang yang zalim. Sudah ada yang halal, mau yang haram. Itu zalim. Kan, tuan-tuan. Jadi hati-hati di dalam memilih pemimpin. Kata Tuhan, kalau kau pilih pemimpin Yahudi ataupun Nasrani yang bukan Islam, ya, kata Tuhan, sesungguhnya orang itu termasuk di dalam golongan mereka. Jadi kalau pemimpinnya masuk neraka, kita pun akan dimasukkan juga ke dalam neraka. Ini pengisytiharan yang jelas dan nyata. Ya, dalam konteks kita, tuan-tuan yang kecil ini, kita juga kadang-kadang ada waktu kita disuruh memilih pemimpin. Maka hati-hati dengan ayat ini. Jangan sampai salah memilih pemimpin, tuan-tuan ya. Di dalam konteks yang lebih besar lagi, yaitu konteks kenegaraan, di mana kita bernaung, ya, di mana kita bernaung, tuan-tuan. Tidak lama lagi, tuan-tuan, akan berlakunya Perang Dunia Ketiga. Kita di mana? Nah, ya, mungkin ada dua blok negara-negara yang akan berperang. Kita di mana? Adakah yang kita ikuti itu Yahudi? Adakah yang kita ikuti itu Islam? Ataupun yang kita ikuti itu adalah Nasrani? Nah, di mana kita, tuan-tuan? Nah, jadi kita kena tengok-tengok juga ayat Al-Maidah, daripada ayat yang ke-51 surah Al-Maidah ayat 51. New World Order merancang Perang Dunia Ketiga itu pada tahun 2025. Tapi ini sudah sekarang masuk bulan 10. Tinggal 3 bulan lagi kita akan meninggalkan tahun 2025. Mungkin kalau tidak berlaku 2025, mungkin akan berlaku 2026. Pasal orang rancang 2025, tuan-tuan. Tapi macam masih aman-aman lagi, ya. Mungkin orang boleh juga sasarkan pergi tahun-tahun yang mendatang. Jadinya, tuan-tuan, Perang Dunia Ketiga ini pasti akan berlaku. Okey? Siapapun memang tidak mau perang, tapi benda ni pasti akan berlaku kerana hadis Nabi telah memberitahu kepada kita bahawa di akhir zaman nanti akan banyak berlaku peperangan, pembunuhan. Jadi benda ni pasti akan berlaku. Karena apa yang disampaikan oleh Al-Quran dan hadis itu adalah takdir. Takdir yang pasti berlaku. Bila disebutkan di dalam Al-Quran, disebutkan dalam hadis, tapi belum berlaku, maka benda itu adalah takdir yang menunggu waktu untuk tiba. Akan berlaku. Macam Al-Quran sebut pasal kiamat. Kan? Iza zulzilatil ardu zilzalaha, apabila bumi digoncangkan dengan goncangan yang dahsyat. Bumi belum bergoncang. Tuhan cerita tu pasal hari kiamat. Itu kiamat itu takdir yang pasti berlaku, ketetapan yang pasti berlaku. Walaupun hari ini dia belum berlaku, tuan-tuan, tapi kiamat pasti akan berlaku. Karena telah dinyatakan di dalam Al-Quran, ya. Begitu juga tentang huru-hara peperangan ini pasti akan berlaku. Yang telah berlaku Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Kedua. Dan dalam masa terdekat ni akan berlaku Perang Dunia Ketiga, tuan-tuan. Adakah kita bersedia? Itu soalannya, tuan-tuan ya. Jadinya, tuan-tuan, Perang Dunia Ketiga ini juga dikenal sebagai Armageddon. Armageddon ini satu ungkapan yang disebutkan di dalam Bible.
Armageddon, perang akhir zaman. Ada ulama-ulama kita mengatakan Armageddon itu adalah malhamatul kubra, perang akhir zaman. Tetapi menurut pengamatan salah seorang ulama, dan saya sangat cenderung dengan pengamatan ataupun ijtihadnya, Armageddon bukan malhamatul kubra. Armageddon itu adalah perang dunia ketiga. Di mana di dalam peperangan dunia ketiga ini akan berlakulah kejatuhan US sebagai penguasa dunia. Hari ini tuan-tuan, US sebagai penguasa dunia hari ini. Ya, dia boleh buat sesuka hatinya, menetapkan tarif-tarif, sampai Apple pun mahal tuan-tuan ya. Pernah aku terjenguk Apple beberapa hari yang lalu, dalam satu plastik 17 ringgit satu plastik. Wow, mahal benar. Kalau Apple tu kan bukan tumbuh di Bukit Kalam tuan-tuan. Apple tu tumbuh di tempat dorang. Mana ada di sini. Adilnya Tuhan tu, apple, anggur itu tumbuh tempat dorang. Tapi durian tumbuh tempat kita. Tidak ada tempat dorang. Kan? So, itu durian di tempat dorang, mahal tu. Kalau kau rasa di sini 1 kilo 30 ringgit, oh di sana lagi mahal tuh, di negara orang putih tuan-tuan. Durian. Tapi apple di tempat dorang murah, tempat pasal dorang yang kasih keluar. Tempat kita, oh mahal tuan-tuan ya. Lepas tu tuan-tuan, setelah kejatuhan US sebagai penguasa dunia, kejatuhan mata wang USD sebagai rujukan dunia juga akan turut terjejas. Ya, jadi kita tidak lagi melihat USD untuk menilai berapa tinggi mata wang kita tuan-tuan ya. Sekarang ni 1 USD sama dengan 4 ringgit 70 sen barangkali ya. 4 ringgit 70 sen. Maksudnya betapa murahnya duit kita itu tuan-tuan ya. Dan perang dunia ketiga ini akan melenyapkan senjata nuklear pemusnah. Yang selama ini negara-negara yang membuat nuklear untuk pertahanan, maka perang dunia ketiga ini mereka akan gunakan. Ya, rugi juga kau buat baru tidak dipakai, kan? Jadi di sinilah orang mau menunjukkan kehebatan dorang tuan-tuan ya. Ada beberapa negara dunia yang di dunia ini yang yang membuat senjata nuklear. Antaranya Rusia, Iran, Korea Utara, China dan seumpamanya. Di sini orang mau pakai ini nanti. Kemudian kebinasaan Israel. Kebinasaan Israel tuan-tuan ya. Karena tempat pertempurannya di Bukit Megiddo. Bukit Megiddo itu lokasinya di Israel. Utara Israel. Sebab itu orang-orang Israel sedikit masa lagi akan meninggalkan Palestina, karena di situ adalah tempat lokasi perang dunia ketiga. Ya, kalau kita lihat map nih tuan-tuan, Israel tuh di sini. Israel tuh di sini. Ngamlah tuh, tengah-tengah, tuan-tuan. Sini yang biru lawan yang merah. Di sini lokasinya. Apa ndak belarian orang-orang Israel di situ meninggalkan Palestina. Gara-gara itulah Palestina nanti akan merdeka, tuan-tuan. Karena orang Israel sudah meninggalkan tempat Palestina, karena itu dijadikan pusat peperangan akhir zaman, yaitu peperangan dunia ketiga. Ya, itu dipanggil Armageddon. Tidak disebutkan di dalam Al-Quran dan hadis, tapi disebutkan di dalam kitab Bible dorang. Maka orang-orang Yahudi dan Nasrani percaya bahwasanya lokasi peperangan itu di Bukit Megiddo di Palestina.
Jadinya tuan-tuan, kemudian setelah jatuhnya US dengan mata wangnya, di situ elit global akan melancarkan ID digital secara besar-besaran dan juga melancarkan cashless dengan tujuan untuk menyeru supaya Dajjal cepat keluar untuk membantu orang-orang Yahudi ini. Jadi dua benda ini akan menyebabkan orang bertambah susah. Ya, cashless tidak akan berlaku bila digital ID ini tidak dikuatkuasakan. Bila ID digital ini dikuatkuasakan secara merata, barulah cashless boleh dipakai. Maksudnya kita hanya membeli, tidak menggunakan uang kertas lagi. Kita pakai apa namanya, tet begitu saja. Sekarang ni kita sudah mula tuan-tuan ya, untuk berjinak-jinak dengan benda ni. Siapa yang dah ada apa namanya ID digital, ya susahlah kamu beli minyak tuan-tuan ya. Itu RM2.60. Jadi dengan ID digital itu ditahu kau IC-mu, kau ada lesen kan, tak ada lesen kah, lesenmu hidup kan, tak ada kah, itu ditahu. Baru-baru ni panjang orang berbaris di JPJ tu mengasih hidup lesen. Mungkin dia pemandu yang deaktif, ada lesen cuma deaktif. Baru dia kasih baru lesennya supaya layaklah dia dapat minyak RM1.99 tuan-tuan. Kemudian barulah kita akan berlaku peperangan dunia keempat, ataupun dipanggil sebagai Malhamatul Kubra. Tapi peperangan dunia keempat ini itu lebih kepada agama tuan-tuan ya, di mana Islam akan menentang musuh Islam. Islam akan dipimpin oleh Imam Mahdi. Inilah peperangan agama di akhir zaman. Islam menentang Nasrani, berlangsung selama 6 tahun. Nabi menyatakan pada waktu ini tidak guna senjata api, hanya guna pedang, tombak dan panah. Mana sudah senjata api? Binasa sudah masa perang dunia ketiga tuan-tuan. Jadi tidak ada sudah orang pakai pistol masa itu. Ya, kita hanya pakai pedang, tombak dan panah. Kalau di zaman moden ni tuan-tuan, kalau mau perang, malam pun boleh on. Macam di apa namanya di Palestina, time orang tidur malam, kapal terbang, bom, lempar bom, mati tuan-tuan. Tidak sempat pagi, mati rakyat Palestina. Tapi di zaman Imam Mahdi ni, Nabi ada mengatakan, peperangan itu bila tibanya waktu malam, maka masing-masing pasukan akan kembali ke kubu masing-masing. Ke kubu masing-masing. Islam balik ke kubunya, orang-orang Nasrani, musuh Islam, balik ke kubunya. Maksudnya apa? Maksudnya masa itu kita sudah kehilangan teknologi. Okey? Kita sudah kehilangan teknologi, yang mana kita tidak boleh meneruskan peperangan bila malam tiba. Sebab tidak ada lampu tuan-tuan, gelap. Besok baru sambung. Ya. Kalau sekarang orang masih boleh bertukang kalau malam ada lampu kan. Tapi kalau zaman dulu-dulu malam berhentilah, besok lagi sambung. Gitu tuan-tuan ya. Dan masa peperangan Malhamatul Kubra ini lenyaplah golongan elit ataupun yang dipanggil sebagai konco-konco Dajjal ini, yang mana semasa perang dunia ketiga ini mereka melancarkan ini, tapi di masa perang Malhamatul Kubra lenyap golongan elit ini. Ini memaksa Dajjal untuk keluar daripada tempat persembunyiannya karena orang-orangnya sudah lenyap. Ya, saat Dajjal keluar, dia dibunuh oleh Nabi Isa dan anak-anak buahnya, yaitu orang-orang Yahudi, dibunuh
secara total oleh orang-orang muslimin. Disebutkan dalam hadis, Dajjal akan diikuti oleh 70.000 orang Yahudi. Banyak juga tu. 70.000 ya. Bukan 70 orang, 70.000. Banyak juga tu tuan-tuan ya. Kemudian barulah berlakunya peperangan yang terakhir. The final war. Islam dipimpin oleh Nabi Isa, dan pada waktu itu umat Islam berkubu di Gunung Tursina, bersembunyi daripada amukan Ya'juj Ma'juj yang mendunia. Senjata Ya'juj Ma'juj menggunakan kayu tuan-tuan ya. Karena Ya'juj Ma'juj ini bangsa yang primitif, terpinggir daripada arus kemodenan. Jadi sebab itu diorang punya senjata tu kayu dengan batu di ujungnya, macam orang-orang zaman batu dulu. Kayu, batu di ujungnya, diikat kayu, itu bikin memukul. Perisainya kayu, bukan perisainya besi, perisainya kayu. Ya. Jadinya tuan-tuan, itulah perang yang terakhir. Sesudah perang terakhir ini, dah ada sudah perang. Itu dia punya jalan cerita akhir zaman tuan-tuan. Sekarang ini tuan-tuan, kita berada di fasa keempat. Untuk pengetahuan tuan-tuan, perang dunia ketiga dan perang dunia keempat itu berlaku di fasa 4 di zaman kita ni. Yang perang terakhir itu fasa 5. Okey. Jadi perang dunia ketiga dan perang dunia 4 itu berlaku di fasa keempat. Mulkan jabriyatan, kata Nabi. Kerajaan yang memaksa, itulah fasa keempat yang dikatakan oleh ulama kita zaman moden. Jadi tuan-tuan, kalau kita lihat patung lilin di sini, ini yang ditayangkan di museum, kalau tidak silap museum Itali tuan-tuan ya. Inilah gambaran penghinaan ataupun tanggapan orang-orang Yahudi terhadap Muslim. Muslim itu paling bawah sekali lah tuan-tuan. Di atasnya Nasrani, di atas sekali Yahudi. Begitu. Maksudnya begitulah tanggapan orang terhadap orang Islam. Sesuai dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, umat Islam seperti buih. Banyak tapi lemah. Ibarat makanan di pinggan, banyak tangan yang ingin merebuti mereka untuk membinasakan mereka, untuk memakan mereka. Itulah perumpamaan umat Islam di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat Islam dalam saudara-saudara kita di Palestin dibantai oleh orang Israel. Ya. Tidak satu pun negara Islam yang maju ke depan untuk membantai Israel. Tidak satu pun. Padahal banyak negara-negara Islam di dunia ni tuan-tuan. Kan? Ada yang hampir juga dengan di timur-timur tengah tu banyak juga negara Islam tu. Tapi semuanya diam, membisu. Dilarang umat Islam melaksanakan hudud di mana-mana atas muka bumi ini, dilarang. Ya, maksudnya undang-undang Allah diketepikan. Padahal Nabi SAW bersabda, hadis riwayat Ahmad, satu hukuman hudud yang ditegakkan di atas muka bumi itu lebih baik daripada hujan selama 40 hari. Sebab itu bumi kita ni diangkat berkatnya tuan-tuan. Karena kita tidak mengguna pakai hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Hujan, ya hujan, tapi tidak menyuburkan tanaman. Hujan, tapi tidak menyuburkan tanaman. Ada tuh hadisnya tuan-tuan. Saya kasih tunjuk tuan-tuan dulu hadisnya. Hujan yang tidak menyuburkan tanamannya. Nih. Daripada Anas bin Malik, dia berkata Rasulullah bersabda, bermaksud tidak akan tiba hari kiamat sehingga manusia dihujani dengan hujan secara merata, tetapi tidak menumbuhkan sesuatu.
Maksudnya apa? Bumi sudah hilang berkatnya, tuan-tuan. Kalau ada hujan pun banjir, tanah runtuh, membinasakan. Nah, tapi tidak menyuburkan. Kenapa? Karena hukum agama tidak lagi diguna pakai, tuan-tuan. Mulut kita Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, Allah Maha Besar, tetapi undang-undang Allah kita tidak mau pakai. Besar di mananya undang Allah tuh? Tuhan akan tanya kita balik. Apanya yang maha besar aku? Kerajaanmu Tuhan maha besar. Undang-undangmu maha besar. Undang-undangku maha besar, tak juga kau pakai. Undang-undang lain juga kau pakai. Begitu tuan-tuan ya. Tuhan akan menempelak kita besok, tuan-tuan. Ya, jadi bersiap sedia dengan soalan-soalan daripada Hakim yang Maha Agung itu. Kemudian tuan-tuan, disajikan kita fakta sejarah palsu sebagai sumber ilmu yang asli disembunyikan oleh orang Yahudi. Inilah perangai orang Yahudi. Sebab itu kita nampak bodoh. Sebenarnya kita tidak bodoh. Kita diperbodohkan oleh sistem. Sistem yang dibuat oleh orang Yahudi. Mereka sajikan kepada kita fakta-fakta palsu untuk kita hadam, sedangkan fakta yang asli disembunyikan. Ini perangai mereka telah disebutkan di dalam Al-Quranul Karim. Tuan-tuan lihat ya, ayatnya saya tunjukkan kepada tuan-tuan. Yahudi menyembunyikan kebenaran, surah Al-Baqarah ayat 76. Apabila mereka berjumpa dengan orang-orang beriman, mereka berkata, kami pun telah beriman. Tetapi apabila mereka berada sesama mereka sahaja, maksudnya sesama Yahudi, lalu mereka berkata, apakah kamu menceritakan kepada mereka, yakni orang-orang yang beriman, apa yang telah diterangkan oleh Allah kepadamu? Karena mereka orang Yahudi ini pernah dapat kitab juga, kitab Taurat, kitab Zabur. Jadi pernah mereka diterangkan wahyu sebelum datangnya Nabi Muhammad. Apakah kamu beritahu apa yang tertera di dalam kitab kita? Ya? Nanti yang demikian itu mereka dapat mengalahkan hujahmu di depan Tuhanmu. Nanti kalah kita punya hujah. Biarlah yang asli itu kita sembunyikan. Fakta yang salah itu kita bagi makan sama orang-orang Islam. Sebab itu ini maksudnya diperbodohkan. Tidakkah kamu mengerti? Itu ayat terakhir tu. Fala ta'qilun, tidakkah kamu mengerti? Inilah perangai orang Yahudi. Disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 76. Sebab itu kau nampak orang Yahudi ini macam bijak-bijak. Dan Isaac Newton, inilah penemu gravity, tarikan gravity. Albert Einstein, kan? Saintis yang genius nih. Lepas tu Mark Zuckerberg, orang Yahudi juga nih, pencipta Facebook. Lepas tu Sergey Brin dan Larry Page, pencipta Google. Ni mana ada orang Islam nih, orang Yahudi semua. Nampak bijak orang, tuan-tuan. Kenapa? Karena perangai mereka menyembunyikan kebenaran, tapi mereka sajikan kepada kita fakta-fakta yang menyesatkan. Macam mana tu Ustaz? Contoh tuan-tuan ya. Satu contoh lah. Piramid Khufu. Piramid Khufu ya. Itu yang ada di Mesir. Ya, saya kasih tunjuk kepada tuan-tuan ya. Piramid Khufu yang ada di Mesir. Ini contoh lah. Jadi tuan-tuan tengok nih, ini peta kedudukan piramid ya.
Dia ada 3 piramid yang berbaris nih. 1, 2, 3. Lepas tu di sini ada 3 piramid kecil dipanggil Pyramid of Queens. Di sini ada satu piramid namanya Pyramid of Menkaure. Itu hantam je lah, sebutannya betul kan enggak. Yang penting ada bunyi lah. Lepas tu piramid Khafre. Lepas tu piramid Khufu. Kan kalau kita lihat dari gambarnya begini. Begini. Ada 3 piramid yang bersusun. Ada 3 yang kecil nih. Kalau kita tengok balik, ini yang kecil nih. Lepas tu ini yang bersusun 3 nih. Yang besar-besar. Oke? Bagaimana orang Yahudi coba memperbodohkan umat Islam? Tengok. Disebutkan oleh ilmuwan, profesor, pengkaji, piramid Khufu dibina tahun 2400 sebelum Masehi. Dan maklumat ini disimpan dalam Google. 2400 sebelum Masehi. Disebutkan dalam kitab tafsir Quran, Nabi Musa lahir pada tahun 1346 sebelum Masehi. Sumber kitab tafsir Al-Quran. Jadi apa tuan-tuan? Artinya piramid ini sudah dibina sebelum Musa lahir. 1000 tahun yang lalu sudah dibina sebelum Musa lahir. Itu maksudnya. Sedangkan di dalam Al-Quran surah Al-Qasas ayat 38, Fir'aun minta buatkan bangunan tinggi untuk lihat Tuhan Musa. Nampak? Nampak bagaimana dorang mau pusing supaya kita berada di dalam kesesatan. Jadi bila kita percaya yang sumber Google tuh, maksudnya piramid ini sudah wujud sebelum Musa, maksudnya kau sudah keliru dengan agamamu sendiri. Sedangkan surah Al-Qasas, kalau kita lihat ayat 38 ya, saya buka Quran dulu. Surah Al-Qasas ayat 38. Ini Al-Quran. Surah Al-Qasas ayat 38. Tak seberapa jelas lah tuan-tuan lah, tapi bolehlah lihat-lihat. Ini dia punya bahasa Arab dan ini dia punya arti. Dan berkata Fir'aun, hai pembesar kaumku, aku tidak mengetahui Tuhan bagimu selain aku. Maka bakarkanlah, hai Haman, untukku tanah liat. Kemudian buatkanlah untukku bangunan yang tinggi, supaya aku dapat naik melihat Tuhan Musa. Dan sesungguhnya aku benar-benar yakin bahwa Musa termasuk orang yang berdusta. Jadi yang minta, disebutkan dalam Quran ini, yang minta buatkan bangunan tinggi itu Fir'aun. Dari apa? Daripada tanah yang dibakar. Kepada siapa dia minta buat? Kepada Haman. Haman itu pembantunya. Kenapa dia minta buat bangunan tinggi? Karena dia mau naik di puncak bangunan itu untuk lihat Tuhan Musa. Nampak? Jadi maksudnya bangunan tinggi itu Fir'aun Musa yang minta buat. Kalaulah kita percaya apa yang disebutkan dalam Google tadi menurut profesor sekian-sekian namanya, itu sudah wujud sebelum Musa. Jadi bagaimana dengan ayat Quran ini? Nampak? Begitulah dia coba ubah fakta, dia twist fakta, supaya umat Islam ragu dengan ajaran Quran. Setelah kau meragui Quran, maka kita akan jadi kafir. Nampak? Sebab itu bilang Nabi, aku tinggalkan kepada kamu 2 perkara. Kau berpegang teguh kepada keduanya, kau tidak akan sesat buat selama-lamanya. Yaitu Al-Quran dan hadis. Sebab itu Nabi menyarankan kita membaca surat Al-Kahfi.
Di ayat pertama surat Al-Kahfi itu Allah memuji dirinya sendiri karena menurunkan Al-Quran. Walam yaj'allahu iwaja, dan kami tidak jadikan di dalam Al-Quran itu kebengkokan, ketirisan, penipuan. Tiada di dalam Al-Quran kebengkokan, ketirisan dan penipuan. Itu adalah kitab yang lurus. Jadinya tuan-tuan, banyak tuan-tuannya fakta yang diubah oleh orang Yahudi, sama ada dari sejarah, sains, yang bertentangan dengan Al-Quran, sehingga umat Islam ragu dengan ajaran Islam itu. Jadi misi orang tercapai. Kau ragu, kau kafir. Tuhan sudah sebut, zalikal kitabul la raiba fih. Inilah kitab Al-Quran yang tidak ada keraguan padanya. Tidak ada keraguan padanya. Tapi kalau kau masih ragu, maka tergolonglah kau orang-orang kafir. Pagi kau beriman, petang kau jadi kafir. Ya, petang kau beriman, besok pagi kau jadi kafir, tuan-tuan. Jadi ini salah satu contoh bagaimana mereka memesongkan fakta, sehingga ada pendakwa-pendakwa, ustaz-ustaz. Oh, piramid nih sudah ada sebelum Musa. Tengok, sudah ada teli. Pasal dia ambil fakta daripada Google. Dan dia tolak fakta sumber daripada Al-Quranul Karim. Mana ada lagi piramid paling tinggi di antara tiga nih? Inilah piramid yang paling tinggi. Di Mesir. Piramid Khufu nih. Piramid Khufu itu yang paling tinggi. Kan, tidak ada sudah yang paling tinggi. Kan cerita Fir'aun itu kan di Mesir, bukannya di Labuan. Di Labuan yang paling tinggi UMS lah. Kan? UMS ke paling tinggi? Atau Ujana? Ujana ke UMS tinggi? Di mana tempat melihat anak bulan? Tempat pejabat mufti melihat anak bulan di UMS. UMS tu sudahlah kau naik bukit. Kau mau pergi UMS tu kau naik bukit dulu tu. Naik bukit, baru kau pusing sini, baru ada bangunan di situ. Ujana tinggi, kita tidak nafikan, tapi dia tidak bukit, dia rata. Daripada lembaga elektrik tu pergi ke balai polis, pergi Ujana, rata aja, mana ada bukit. Kan? Di situ. Sudahlah bukit di UMS tu, ada bangunan tinggi lagi. Di situ tempat orang melihat anak bulan, tuan-tuan ya. Jadinya tuan-tuan, mana sudah tu? Kita kembali kepada slide. Kita dijerat dengan teknologi yang melalaikan supaya kita jauh daripada Al-Quran dan hadis. Supaya kau jangan mau tengok-tengok Al-Quran. Kami sediakan kau teknologi yang melalaikan. Kau tengok ni lah gambar. Beginilah perumpamaan kita, tuan-tuan. Macam apa namanya, tak boleh berlepas sudah kita sama handphone. Kan? Kita baru je keluar daripada rumah, mau pergi office. Di tengah jalan, handphone ku tinggal. Patah balik, bos. Patah balik. Kenapa patah balik? Handphone tinggal. Tengok. Allah, bini ku tinggal. Tidak ada dia patah balik. Kan? Handphone, patah balik. Jadi siapa penting? Di situ, tuan-tuan ya. Lepas tu handphone inilah kita gunakan untuk kasih diam anak kita. Kan? Daripada kecil sudah kita sajikan orang handphone. Anak-anak kita yang masih sekolah rendah sudah dibelikan handphone. Kakaknya yang tahun 3 dibelikan, adiknya yang tahun 1 nangis. Besok bapaknya belikan lagi adiknya. Woi, bayangkan kita orang tua begini nih, tuan-tuan, pun susah mau lepas dengan handphone, apalagi budak-budak. Baru handphone ni pandai, tuan-tuan ya.
ada iklan-iklan yang bila kau tekan, oh keluar. Lepas tu keluarlah yang tak bagus-bagus. Kan? Di situlah anak-anak kita belajar. Ini teknologi-teknologi yang menyebabkan kita jauh daripada Al-Quranul Karim. Tengok gambarnya tu. Macam bakar sudah pantatnya tu. Ya, macam bakar sudah, tidak mau sudah dia kalau sudah main game. Ya. Di handphone pun sekarang macam-macam game. Tak terkira sudah tuan-tuan. Sehingga orang sudah tak berminat dengan agama. Kita sudah lemah, iman kita sudah lemah. Ini berita tuan-tuan ya, 80% umat Islam di Malaysia tidak salat 5 waktu dalam sehari semalam. 80%. Ini kajian Dr. Fadila Kamsah. Ya. 80%. Sehingga merebaknya, sudah masuk waktu kah? Azan Isya. Sudah masuk waktu kan? Azan dulu deh. Nanti orang heran, masjid tidak ada azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Kita sambung sedikit lagi tuan-tuan. Jadi orang-orang Yahudi ini coba menjerat kita, memerangkap kita dengan teknologi yang melalaikan supaya kita jauh daripada iman, supaya kita menjauhi Al-Quran dan Sunnah, dan dimomokkan kepada kita bahawa duit adalah segala-galanya. Itu yang diajarkan kepada kita. Sehingga umat Islam sudah terkena penyakit al-wahan. Cinta dunia, takut mati. Ani. Ya. Inilah dia tuan-tuan,
dimomokkan kepada kita, konon-kononnya duit adalah segala-galanya. Duit bukanlah segalanya, tetapi segalanya perlu duit. Betul kata tuan-tuan? Duit bukan segalanya, tetapi segalanya perlukan duit. Kalau di Sabah, aku dengar satu kawanku yang datang dari Papar, dia bilang, Ustaz, kau tahu kau Ustaz, kalau di Sabah orang mati pun mau pakai duit tuh. Aku bilang, kenapa? Sebab mau menguruskan dia punya, mengorek kuburnya tuh, ada sudah dia punya, apa namanya, dia punya harga berapa. Kamu yang di bawah bukit kah, di atas bukit kah, tanah rata, ada harga. Wow, gue bilang, itu belum sampai di Labuan tuh, gue bilang. Labuan masih lagi tidak pakai. Labuan masih pakai itu, apa namanya, pakai duit juga lah, pasal satu set kain kapannya tuh, ada kan yang main kotak-kotak tuh, itu kalau aku tidak silap 200 lebih itu. 200 lebih tuh tuan-tuan. Satu set kain kapan tuh. Duit tuh 200 lebih tuh tapi biasanya saya nampak masjid yang sediakan lah. Ada, aku nampak beberapa masjid yang sediakan set kain kapan di masjid, disusun-susun dorang. Lepas tu ada disediakan papan-papan kan. Aku tanya juga, ini papan, banyak juga papan kamu nih, aku bilang. Mau buat masjid lagi yang satu, kayak mau buat dapur masjid kan? Enggak lah Ustaz, dapur kami ada sudah. Jadi papan ini untuk apa? Untuk orang mati. Ini. Oh, dorong sudah sedia kan tuan-tuan ya? Papan tuh untuk orang, untuk liang lahat tuh, sebelum mayat tuh ditimbus dengan tanah, disimpan papan dulu kan? Jadi papan tuh memang sudah sedia dibeli oleh masjid. Papan tuh tuan-tuan, baru-baru ini ada kebeli papan. 22 ringgit satu ya, 10 kaki. Duit tuh, kan? 22 ringgit 10 kaki papan tuh. Bukan murah tuh papan tuh, mahal juga tuh. Kan? 6 darab 1, 6 inci darab 1 inci. Tebalnya 1 inci, lebarnya 6 inci. Beginilah lebih kurang papan tuh. 10 ringgit. Di mana Ustaz beli? Di kilang kayu. Bukan promosi tuan-tuan ya. Itu kilang tuh, harga kilang. Kalau bukan kilang mahal lagi tuh. Lepas tuh tuan-tuan, ditunjukkan kepada kita dengan duit akan mudahlah segala urusanmu. Kan? Akan mudahlah segala urusanmu. Berbanding kalau ada duit, macam begitulah kau mudah tuh. Bila ada duit, senang. Kan? Ada yang mau kerja, bayar dulu. Kalau kamu dapat, ini banyak orang nih. Aku tidak tahu orang siapa nih, tapi bila dibayar, kan? Dicari orangmu tuh, walau di bawah. Borangmu yang tadi di bawah, ditarik ke atas. Kau sudah bayar. Duit. Kan? So itu orang sibuk cari duit. Cari. Datang malakal maut. Mati dia. Dan itu diajarkan sudah dalam Al-Quran. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Bermegah-megah, menumpuk-numpuk harta, melalaikan kamu sehingga kamu masuk ke lubang kubur. Kalla, jangan begitu, bilang Tuhan. Saufa ta'lamun, nanti kau akan mengetahui akibat perbuatanmu. Oh, sudah dibagi tahu dalam Al-Quran tuan-tuan ya. Kemudian musuh-musuh sudah hilang rasa gentar terhadap umat Islam. Hari ini tuan-tuan ya. Dorong tak takut semua umat Islam tuan-tuan. Musuh-musuh. Tak tahulah apa cerita kita punya kapal bantuan sudah sampai kah belum? Kan, kita doakan dorong selamat lah tuan-tuan ya. Takut-takut nanti sampai sana
kena bom pula dorang. Kan? Umat Islam dianggap teroris, pengganas. Inilah media yang memomokkan umat Islam, tuan-tuan. Pernah berlaku pada tahun 2001 yang lalu, 2 bangunan di Amerika ini jatuh, Islam juga dituduhnya. Kan? Si Osama bin Laden dicari, sampai ke Afghanistan orang cari. Perangai namanya. Ya. Umat Islam beramal dengan keadaan caca marba, bengkok. Tidak betul sudah kita punya cara mengamalkan Islam ini. Yang suka diamal, yang tidak suka ditinggal. Nah, inilah perangai umat Islam sekarang ini. Kata Syekh Mukbil bin Hadi rahimahullah, sebahagian orang ada yang meminta fatwa kepada para ulama. Jika fatwa tersebut sesuai dengan hawa nafsunya, maka dia menerimanya. Jika tidak, maka dia berpaling darinya. Dan yang semacam ini termasuk sifat Yahudi. Inilah perangai orang Yahudi. Yang dia suka, dia amal. Yang dia tidak suka, dia tolak. Kan? Pergi kedai. Okey. Ada mie goreng. Panas-panas ya, kasih basah-basah sedikit. Jangan campur babi ya. Woi. Penegasan tuh, jangan campur babi ya. Saya tidak mau, haram. Tapi di meja kasbek. Macam babi aja yang haram. Kasbek halal kah? Tengok perangai itu. Babi haram. Aku memang terima pendapat ulama. Arak haram. Begitu mukanya. Enak nih. Itu binasa, tuan-tuan ya. Ya. Itulah perangai umat Islam. Ya. Sebab itu turunnya nanti Al-Mahdi untuk meluruskan kebengkokan ini. Kita Islam di akhir zaman ini sudah keluar dari landasan. Sebab itu perlu ada satu imam yang akan meluruskan kembali Islam ke landasan yang betul. Itu kan diantara objektif Imam Mahdi turun ke dunia ini, diutus ke dunia ini untuk mengembalikan manusia kepada sunnah, kepada Islam yang sebenar. Islam kita ni tidak macam tubuh badan, tuan-tuan. Bilang Nabi, umat Islam tu seperti tubuh badan. Kan? Bila dia tercucuk paku kakinya, mulutnya bilang aduh. Kan? Lepas tu kakinya contohnya tercucuk paku. Terus begini kakinya. Yang ini yang jadi pembantu. Biarlah kau angkat begini, ndak apa. Aku yang support. Pikir matanya menengok di mana tempat duduk. Saling bantu membantu. Mau duduk. Cari tempat duduk, baru tangannya tolong cabut paku. Saling bantu membantu. Itu Islam, bilang Nabi, seperti tubuh badan. Saling bantu membantu. Satu sakit, semua terasa. Tapi hari ini saudara kita sakit di sana, dibantai, kita siuk makan roti canai, tuan-tuan. Kan? Adakah kita mendoakan mereka, tuan-tuan? Saudara-saudara di Palestina tuh. Itu saudara kita tuh. Kan? Mereka nanti bangkit di hari kiamat. Dorang minta diperhitungkan. Tuhan, kami merana hidup di dunia dulu, disiksa oleh orang-orang Israel. Kami mau tanya saudara-saudara kami yang mengaku Islam itu. Kami mau tanya, dimanapun mereka berada, apa yang dorang buat? Kita pun ditanya tuh. Apa kita mau jawab? Adakah kita ikut kapal untuk mau beri bantuan? Tidak ada. So, apa yang kau buat? Kurang-kurangnya ada kita doakan dorang, tuan-tuan.
Di dalam sujud ke Tuhan, aku mendoakan keselamatan mereka. Kan? Adalah jawaban, tuan-tuan. Daripada dada langsung, kan? Baguslah ada. Jadi ya tuan-tuan, itulah perkongsian pada malam ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.